elaka o, koyekta jaga o kwbangma bike rohorwi nai, humki dumki, bom tom riwi nai, buma nikhep khai nai, nogo nogo thangwi humki riwi nai, bada rikha. Ang nokno tini kok ri kwlango, Bharatiya Janata Party no kebo humki ri bwthak ri maya. Tini o Takarjala o phungni simi jagai jagai jebabe humki rimani aboni jento praman no rikha. Ar chini rajyoni sabhapati phungni simi ano saoka, Takarjalani je jonosabhano naharwi aswk poristiti gondogol program chwng thanai. Bo ano sao kiriya, যতই কঠিন পরিস্থিতি হোক, আমি আজকে টাকারজলায় যাব এবং আমাদের কর্মীদের সঙ্গে কথা বলবো, সেটা হচ্ছে আমাদের রাজ্য সভাপতির কমিটমেন্ট। বরাবর আমি বলেছিলাম, টাকারজলার মধ্যে তো খুব একটা ভয়াবহ পরিস্থিতি অবস্থা, তারপরেও উনি বলেছেন এবং কথা দিয়েছেন, যাই পরিস্থিতি থাকুক, যতই কঠিন পরিস্থিতি থাকুক, আমাদের কর্মীর পাশে আমার যেতে হবে, সেই হচ্ছে আমাদের রাজ্য সভাপতির কমিটমেন্ট। তার জন্য আমি মাননীয় রাজ্য সভাপতিকে ধন্যবাদ জানাই। এই ভয়াবহ পরিস্থিতির মধ্যেও আপনি আমাদের গার্জেন, আপনি আমাদের অভিভাবক, আমাদের পাশে এসে দাঁড়িয়েছেন। Chwng saimano, o phainai ADC je chongmari no naharwi, jagai jagai tabuk jebabe kirijagwi tongo, miya bo norok nukha na, Teliamura Duski o nogo nogo thangwi humki rimani, jagai jagai thangwi humki rimani, tarpore bo o jagani borokno bwthakri maliya, abono nahar abo hai khaino tini bo Takarjalani chini borok karjokortarokno kebo bada bipoti ri narwgwi maliya. Bishes khai ang mama tongkha. Tini aswk poristiti haino chini jara o jagani chini karjokortarok, jara bwrwirok jebabe aste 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 phaikha, aste aste phainai, ang tokhono uansukha je jagao Durga Bahini, Durga Mani dolrok se agugwi phaikha, mane o Takarjala mondolobo agami dino poddo bubar barsinai, barnani thangwi tongo, ekmatro chini bwrwirokni bagwi chwng saimankha abo, abo proman. Ar nokni elakani MLA kirijagwi siyal hai khai Jampuijala murugwi tongphaijak. Nwng siyal, siyal no tongdi. Nono chwng je singho tamo khai sikar khaina nang. O 2026 o nono chwng phunuknai. Ang tini kok ri kwlai thango. Siyalni bazar bondo, siyalni bazar ses. O bazar tei kwrwi. Ar o jagani MDC biyang thakabo. O elakani borok machaya manwngya kwlai tongo. Porasuna kaham ma poriya oi tongo. Bo bo jaga o thangkha. Bo jaga thangkha sari. O ADC ni rang, Khumulwng ni rang. Bo jaga himale Shillongo, Shillongo building nok tisai tongo. Shillongo resort kotor kotor swnamwi tongo. Borokni bisingo MLA, MDC, prathi bangma se jai kwrwi kha. O 2026 ni nirbachon o se aboni sothik sai manai, sothik result manai. Karon thangnai 5 bosoro, ei 5 bosore আপনার গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড কোথায়? আপনার এই যে পুলিশের চাকরি কোথায়? আপনার ত্রিপাক্ষিক চুক্তি কোথায়? আপনি শুধু 5 বছরে সুতা কিনে কিনে মানুষের মধ্যে বিতরণ করছেন। এই 5 বছরে সুতা দিয়ে কি আমাদের পেট ভরবে? Chwng ki khwtwng simi nawi je chini bohok pungnai? Chini Tiprasarok CPM ni 25 bosoro jebabe thwngjakka, tabukbo se ekhi kaida jati gotoni mung sawi nai, jati dophani maya kanna riwi nai, chini borokno bibranto khlainai, orai porai swnamwi tongo. Khajang takhuk tei bukhuk chwng, chwng saimamani mote, chini Rajbarini o sodosyo, bo jebabe kok saka, 5 तारीख को वोट दीजिए, 10 तारीख को रिजल्ट दीजिए, 11 तारीख को आपको ग्रेटर त्रिपुरालैंड दूंगा। O Greater Tipraland biyang thaka, protyek bosorni 11 tarik, protyek maso phaio. Bo 11 tarik ni kok nwng samani, o kok no chwngno ridi. Koti koti taka chini rajyo sorkar je rang rohormani, o rang bo jagao, o 5 bosor no tamo samung khlaikha, aboni sothik report chwngno ridi. Chini Tiprasarokni rang, chini Tiprasarok thokai chamani rang, protita jagai jagai chwngno okhor okhor hisab marinai. Karon rajyo sorkar Chini Bharatiya Janata Party ni sorkar, o sorkar double engine ni sorkar, Modi Manik Saha ji ni netritwe o, tei chini Rajya Sabhapati ni netritwe o, o rajyo jati jonojati jotoni bagwi samung khlai tongo. Tini norok o jaga o je lama nukmani, je highway thangwi tongmani, o jaga je Eklavya school, Navodaya school, health ni bagwi nok rimani theke romwi, twi rimani theke romwi sabo rikha, abo ekmatro Modi ji ni sorkar ri tongo. Modi ji no chini bagwi ekmatro bikolpo, mane Bharatiya Janata Party no chini bagwi ekmatro bikolpo. Aboni bagwi se khaja takhuk tei bukhuk song. O 2026 o chwng ADC o BJP sorkar nango. Chini borok rokno kok rwui nai, chini borok rokno thwngwi nai. Kwbangma kok rikha, 10-12 ta kok rikha, kaisa phano narakjak liya. Rajya sorkar 2000 taka bata ri tongo, ADC ni hoite jodi bata rimaya hai phano 500 taka le rima khamu na bile bata ride ma khamu sade, 500 taka le bata rima khamu, othocho 500 taka ni kale 5 taka le bata sirijakya, chini Tiprasa bagwi kok sao. Tarpore sakha tamo one last fight. O one last fight, sabo bai last fight? O one last fight, sabo bai lorai khainai? O last fight, Tiprasa bai Tiprasa bulai de, Rajbari ni sodosyo hwnkhe benefit nawi, Shillong o building nok tisanani, abo si borok last fight. Tabuk tamo phai kuwa, One North East. O One North East ni tamo wngnai? O One North East ni surup rekha tamo? O One North East ni tamo lokho? O One North East o chini Tiprasa rokni tamo wngnai? Kuno kisu kwrwi. O One North East mane Rajbari ni borok, Shillong ni kisu borok, Meghalaya ni kisu borok no benefit rina bagwi, o Uttar Purbanchal o swkangna bagwi se ekta chokranto choli tongo. Age Bangladesh ni chwng khwnao, Yunus tongphuru, Bangladesh ni o je chini Uttar Purbanchal twi sob somoi borok chesta khai obono swbaina bagwi se ekei kaida. Tabuk o Tripura rajyo ni ADC no, Khumulwng no mini Bangladesh swnamnani chokranto choli tongo. Mini Bangladesh swnamna nai tongo. Ang abono o Takarjala borok sai kwlangna muchungo. Chwng Khumulwng no kuno dino Bangladesh swnamna niya. O Khumulwng Tiprasarokni ADC ni, abo keboni buphani sompoti ya. Karon bapni sompoti noi ADC. Aboni bagwi chwng sao, o jaga chini Tiprasarok tei jara rajniti khlainai, jara sorojontro khlainai, borokno chwng husiar rina muchungo. Rajnoitik ni karonwi kuno babe chwng Khumulwng ADC no Bangladesh swnamna niya. Tini chwng nukjago kwbangma jaga jagao je Kokborok si maya, je Kokborokni budo musi chagraya, je chini Sonaton dhormoni puja o phachi phaiya, o borok tini nini Tiprasa wngwi thangkha. Ha? Tabuk o jagao ang kuno jatigoto, kuno dhormiyogoto babe ang beda bed kwrwi. Chini Modi jini naharmung, Bharatiya Janata Party ni naharmung, je sabka saath, sabka bikas, sabka biswas, sabka prayas ni madhyome chwng joto dharmi chini party o Hindu tongo, Muslim tongo, Christian tongo, Jain tongo, Buddh tongo, Sikh tongo, joto dhormoni borok no tongo. Karon chwng jotono soman odhikar rina haro. Ar jara chini Tiprasani Kokborok si maya, kok si sagraya, borok kini Tiprasa wngkha hai de. Chwng nugo koyek din age Bisramganj o je thuruksarok Kokborok kisa swrwngwi namai bai, chwng Tiprasa, chwng Tiprasa hinwi kok sai tongo. Chwng abo belai uanamasingcha kok. Ar baksa baksa chini Tiprasarok o thuruksarokno support ri tamoni sa. BJP Tiprasani saile thuruksano kaham. O kok saya de borok. Maximum jaga sayo. Ang aboni bagwi tini sai kwlango. Jara thuruksarokno support rinai, thuruksarokno bini bihik bwsarokno o thuruksarok bai kaide. Ang tini sai kwlango. BJP khainai Tiprasa khe hamya, thuruksani ni Kokborok kok sanai khe bo kaham wngkha. Ek dino o ADC no borok Bangladesh swnamnai, Bisramganj simiya, jagai jagai ADC elaka o tabuk Muslim rok kobja khai tongo. Aboni bagwi chwng sotorko ma tongnai. Chwngno Tiprasa bai Tiprasa ni bisingo dhormiyo goto babe bedabed khai srishti khai nai tongo ekta sreni ni borok. Karon tangwi himba borok sai mankha BJP bai lorai khai paiya. Omo biswoni kotor party. Imo ekta Modi jini moton borok pradhan. Sara biswoni borok se Modi jino leader hisebe wansugwi cholnai party omo. O party bai borok bahai tok korinai. Aboni bagwi tabuk tamo khlai Kokborok swrwng swrwngwi chini borokni bisingo bibranto khlai tongo. কারণ আমাদের এডিসিকে